Cén tanam atá an dad lá a hagan ribh an gáisc. Níl á cúpla seconds agad. An carís atá ann. Cé go ord is atá an Cásca is mó dain. Rusty! Chuig a cahar tro. Tá sé sin an ar fad. Cén áit ina rá an tóireacht Cásca is mó dain. Déan deafar! CLÁRACHA sna stád aontaithe. Cén tanmhí atá mar thonóg na Cásca. An bhfuil an freagra agad? Conín! Sin é! Cén tír inar thosaigh an tradiisiún de féinteáil ifice? Beagnach ann! An uachtarán atá ann. Cad as a dagan BILEOGA. Rusty! An Graig! An spéisiúd ar fad. Tá Ilan na Cásca mar cuid de cén tír. Sin dachar. An Tile! Búirtún ceann sin? Céir de bhín ag an gconaíonn sa scéal Alice in Wonderland. Déan deafar. Uaradúir póca. Ítach. Céir de chorlaíonn do na cloig san airc. An bhfuil is agad? Téann siad a rá uair a chloig. Cén costas atá ar an Cásca is costasaí dain. Bheidh sé seo simú. $33 million! Sin crackálta.